Kia ora, ko Rangimārie Ormsby-Teki tōku ingoa. I kuraina au ki Te Wharekura o Mauao mō ngā tau e toru. Whai muri i taku tau 13 i hūnuku au ki Waikato ki reira whai te tohu mō te ao hākinakina, te whai mōhiotanga mō te tinana, arā, te Bachelors of Sport, Health and Human Performance. Mōku ake, he nui rawa te tautoko i konei mai ngā kaiako, mai ngā tauira hoki. Ā-wairua nei, ā-tinana nei, ā-hinengaro nei, ā, nā rātou au i poipoia i roto i tēnei ao, ā, nā rātou hoki i hāpai i au kia eke i runga i tēnei huarahi ōku. Mōku ake, ko. Ko ngā uara o te kura, ā, i te wā i whai tūranga au i runga i tērā o ngā, ā, kaupapa hirahira, arā, te manukura, ā, i tino tīni aku whakaaro katoa, ā, kia pakeke te whakaaro, ā, nō reira, nō ngā uara katoa au i, ā, i pērā ai, ā, i pēnei mai i tēnei rā. Kia ū ki ngā mahi, ā, kia kaua e, kia kaua e māharahara mō ngā mahi o ētahi atu, o ō hu, o ōu hoa, ā, kia whai i te ara i tino hiahia ana, ā, kia whakarongo hoki ki ngā kaiako. Nē, koirā.